Agengnyané pangarga tanah sering pisan dados pikobet majeng pengembang wiadin pembeli. Mawinan akéh paumahan wénten ring daerah aliran sungai utawi das. Nanging ring kawéntenané punika, konstruksi bangunan kakantenang kirang kauratiang. Embednyané wangunan ring banjar sasih daweg makudang-kudang galah sané sampun lintang majanten patut kanggén dasar tetimbang, saha patut kapikayunin, pamekas ring pamilihan wiadin perizinan pawangunanipun. Daerah aliran Sungai Das utawi panepi tukad majanten patut luput saking wangunan. Parindikan puniki nénten lempas saking agengnyané pangarga tanah. Pamuputipun, pengembang wiadin pembeli nénten mikayunin becik mapaiketan ring keselamatan wiadin keamanan. Ngarepin parindikan punika, Wakil Ketua DPRD Gianyar Madé Togog ngaptiang mangda penjual wiadin pembeli madué tanggung jawab moral majeng keamanan ring wangunan sané kakaryanin. Parindikan puniki mabuat kuratiang santukan mapaiketan ring urip saking krama sané jenek ring perumahan. Salami puniki pembeli majanten ngruruh paumahan sané murah. Tios punika pengembang taler ngruruh pangarga tanah sané kantun murah, mangda bati sané kapolihang sayan ageng. Makakalih parindikan punika sané seringan ngwetuang pikobet ring bénjang pungkur. Dari pemerintah ini kan setiap pembangunan yang ada yang memohon izin kan harus dilihat ya, posisi termasuk juga sempadannya, semuanya harus dihitung ya, termasuk strukturnya ya. Ini tentu pemerintah akan tetap memberikan solusi ya, terutama jika memberikan izin terhadap pembangunan bagi pengembang ya. Ini ada dua hal yang memang kadang-kadang sering terjadi ya. Yang pertama, pembeli cenderung mencari rumah yang harganya murah kan gitu ya. Dengan kondisi murah diharapkan dia mampu melakukan pembayaran ya. Yang kedua, pengembang pun demikian ya. Tanah yang berada di posisi seperti tersebut kan biasanya agak murah ya. Dan ini bisa dilakukan pembangunan dengan menguruk dan lain sebagainya. Ini tentu berisiko ya. Mapaiketan ring pikobet punika, pembeli wiadin pengembang perumahan kaptiang nguratiang pisan standar perumahan sané kamedalang pemerintah, ngluputang kawéntenan pikobet sané prasida wénten ring bénjang pungkur. Prima Jaya TV.